Whasalalaunga o le tausala online e whakasai sili. Samoai, ua ta oto le tila lua ma le tila fono o vaana sa afi ai le manua o le sangalala. Ina ua e urupu u le tangi whaasau o lau e kalesia e whakasai lo tātou no pele o sili. O le taale ta te momo ia ia so uma. Ina ia sili le moa o tula whaasau o la au. Alea, ua utu ele matofu malemo i le alo o mai lea. Le manao na se eina i le lipoi. Le tau masina na tau whaailo i le vaina whanganinimo. Ua tatafifi tā matuturu i le utu moe. Ua utu le tufu o pisanga o le atu vasa na fuli. Ina ua tūri sai pe au ngase mangau male au. O a e te malu ai. Fea ea le api o maa na tau pi i le pai loa na nai le maota o tupu i whaavai o manu. O le ua sa whaalalanu ai le ngafa o papa ma ao sa moa. Ua whai malangi pese. Tate fia usuina pea. A ua tiri lo taola. Ina ua feta feai le lai. Ua lefu le fua le whanonga. Fea ea la tautu o le pupu lama. Ua whai malu o le lai o fisanga. Ua sisi le ofea le tautai na whatautuli. Ina ia faa e manu le folaunga lau e kalesia e whakasa na to pule ai le tō whasi le sila mamao i tua a mamatua ua sanga mai au pouli le folaunga. A o se miti tai o le e kalesia e whakasa na mua i malai. I le asa ina o le ngasu o le tai au sengi. Ai sa fisili i le atua lona whasino manga. O le ala lea ua savalia ai. Le ala o le mativa matangi whaasolo le susunga i le whaafengainga. Revene e pati a mosa ma le whaletua. Susunga ia o a ofiso soani ma le nofo mata whale ti a kono ma le loa o le tātou e kalesia e whakasai sili. Sa moa ua le ma lota mativa ma ua o lima vai ma le tango lima. Ua tatalo atu ai ia inga uma matama whanau o le tātou e kalesia i sa moa nei ma atunu e mamau. Ta ulanga soifua whaapea le pa ia maa walunga o le tātou no pele o sili i ona tupu maona au. A o se wha utanga i tūla sa fune ma taulau niu. Ua valu sia fo ia au le whaunga ngana e peio upu sa afi lo tātou nuu. Ua whaatangi sia la au tō fisoaswani e ala i le tausala online mo le fia fausia ina o se hō le tua iai le maota ma le ngā luenga le tua. O le afa taunu ina le nei wha moe le loto au le kalesia e whakasai sili i le asu furutolu o Iuni lua orua lima a mata ina i le se furu i le tai au. O lo au ma fola ma lo lofa tūlai o le afi soani mo le fausia ina o le hall e tua i aile ngā luenga le tua. Upu masani wa whai mataui mautinoa o le soifua whai taulanga e tusa o le au mai o keriso e sili le manuia o le nate foai na ilo le nate talia. Ai o le tatalo o le whaafengainga ma le nei e kalesia ia sa whaoti le utu o le whaimea i manuia o le atua ma whaatumu whaasautua lasi lo utamao ainga o no lo walofa tūlai. Tālo soifua i le pule whaitu utasi a le mata i sau fua o le ola ia tātou auria le nei asu tau poina ma le mi ngā o tele te tau ai Reverend e pati a mosa ma le e kalesia e whakasai sili.